Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 1 Septanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Sesel i ranport en lot meday bronz dan petank pour sa 11yenm Zwe de Zil, sa fwa si par bann zonm. Servis prizon pou met plis lanfaz lo reabilitasyon dan zot plan loperasyon 2024 a 2029. Touzour dan bilten, group madanm Seselwa ki dan biznes lagrikiltir pe konmans prepar zot pou kapab eksport zot bann prodwi dan bann pei manm marse komen pour Les ek Sid Lafrik COMESA. Osi dan bilten, apepre en trantenn partisipan in ganny zot sertifika apre ki zot in swiv formasyon dan trwa group anba proze Ridge to Reef. Annou vwar bilten an detay. Sesel in ranport en dezyenm meday bronz dan petank dan Zwe de Zil, sa fwa si dan semifinal kategori triple pour bann zonm. Se Joseph Sinon, Fabien Changtim e Roy Meriton ki ti form sa lekip. Sesel ti perdi son match kont Moris lo en skor 13 lo 3. E Sesel in osi ranport de lezot meday, sa i en meday larzan avek Joshua Onezime dan sot an oter e en meday bronz dan karate avek Bernard Therésine. E an se moman la, lekip basketball zonm pe zwe son match semifinal kont Madagaskar. E nou pou vwar en pti pe ki mannyer sa match ki pe deroule. Si miala ny Tennis FIAF. Nanao faute, attaquant Fiari. Blocage mobile. Dia voahitsaka ny Tennis dia niala. Voahitsaka ny Tennis Fiari. Marihana moa Tojo fa intelo zay tsika tratran'izay faute blocage mobile izay foana. Lasa indray fanafihana ho an-dry zareo Seychellois. Timin. Damien. Mihodina Damien saingy dia lasa tsika Malagasy. Mila hamafisina kely le rebond défensif namana Tojo fa ohatran'ny anjakan'i Damien foana. Voapeka ny baolina, sy en phase ny jaune ny baolina. Azon'ny Fiari indray ny rebond offensif. Manana 14 segondra isika anaovana action vaovao. Nisy fahadisoana tao. Miorakoraka amin'ny fomba fitsarana ny lalao moa ny Laharana fahavalo. E parey nou'n kapab vwar, Madagaskar i par devan lo sa match basketball ki dan son dezyenm kar. Madagaskar i lo 33 pwen e Sesel i lo 18 pwen. E la nou kontinyen avek lezot nouvel dan nou bilten. A lavenir, servis prizon pou met lanfaz lo laspe lasante mantal bann prizonnyen. Sa i form parti zot plan loperasyon pour 2024 a 2029, kot servis prizon i pou donn bann prizonnyen plis sipor an term reabilitasyon pour ed zot reantre dan sosyete konman en bon sitwayen. Komisyoner Prizon Raymond St Ange avek son lekip ti anons zot plan loperasyon 2024 a 2029 dan en konferans lapres. Premye faz Sant Rimann Perseverance i ekspekte fini Desanm sa lannen, e zot pou konmans servi li pour bann prizonnyen zenn e madanm an Fevriye lannen prosen. Sa batiman i form parti enn bann priyorite servis prizon dan zot plan loperasyon 2024 ziska 2029. Sa nouvo plan loperasyon i met plis lanfaz lo reabilitasyon e servis koreksyonnel, pa pinisyon. An 2025, servis prizon pou sanz non pou vin servis koreksyonnel e avek sa sanzman, zot pou met plis atansyon lo lasante e kondisyon mantal zot prizonnyen. Serten poursantaz popilasyon kondannen ki antre, i annan background trauma ki'n avek li pour met li lo sa semen. E nou annan pa mal problenm oubyen sitiasyon dan prizon ozordi avek dimoun ki pe vini avek swa bipolar, multiple personality disorder, schizophrenia, lezot. Nou anvi dan nou plan stratezik pour 2024, se adres pour enkli restorative justice, ki en prosesis konpran akoz ou'n komet sa lofans konman en kondannen, konpran ki ou'n kree en viktim ler ou ti kree sa lofans, adres ou sitiasyon, swa avek led sikolog oubyen lezot, counselling, travay lo konportman, demann en pardon, en vre pardon avek leskiz sa dimoun ki'n komet sa lofans avek. e prepar ou pour reentegre dan sosyete. Kondannen li menm bezwen vin devan, koz lo son bann keksoz ki'n afekte li. Fason in grandi, papa pa ti la, manman pa ti la, manman ti abiz mwan, manman ti met mwan dan bin, keksoz koumsa ki traumatize en dimoun. Servis prizon i annan plan pour okip bann kondannen par kategori e pour separ zot dan diferan fasilite. I osi annan plan pour en prizon ot sekirite Bon Espoir e en prizon pour bann zenn Praslin. Sant rimann Perseverance pou konmans servi lannen prosen. Pou annan kapasite 120 kondannen dan en sel loperasyon ki pou enkli zenn fi, garson, madanm ek zonm. Selman dan en sel fasilite avek separasyon, byensir. Dezyenm fasilite ki nou pe al ouver, ki pou konmans met pare la an Septanm, se fasilite Youth Offenders Facility. Sa en fasilite kot dimoun i ganny kondannen par lakour pour bann lofans. Trwazyenm batiman, se en high security prison ki pou baze Bon Espoir. Tou son bann keksoz, par egzanp, plan, survey, tou bann keksoz ganny fer, e plan i ganny aprouve. So la nou pe esper en deklarasyon kan nou pou konmans break ground lo li. Me mon ekspekte, si tou keksoz i mars byen, nou pou war sa fasilite an loperasyon dan en mwan an 2024. Li osi pou an de faz, premye faz 20 kaso, dezyenm faz en lot 20 kaso, par de dimoun par kaso, OK? E li pou operate plito dan high security mode, savedir 23 erdtan dan kaso, 1 erdtan dan yard. Servis prizon i annan plan pour fer serten renovasyon lo prizon Montagne Posée pour amelyor lanvironnman. Zot fer rapel ki bann prizonnyen i imen e zot pa sipoze dan en lanvironnman sal e pa an bon kondisyon. Tre byento, nou konmans travay lo en low risk facility ki pou ganny konstri Montagne Posée, pou annan kapasite 40 dimoun par unit, e nou pou manage Montagne Posée par unit avek bann group pli pti, pour nou manage li pli byen e lizye lo zot. E sa ti en rekomandasyon ki ti sorti, byensir, 3 an pase avek UNODC. Nou pou azout en nouvo induction facility. Ler dimoun i ganny kondannen par lakour, i pou vin Montagne Posée, ben, en landrwa separe, kot i pou ganny assessment medikal, premye kontak, son rapor pou ganny fer lo li. Apre, i pou ganny assess pour gete si i pou al Montagne Posée konman en prizon, oubyen i pou al dan en lot prizon. Nou pou re-engineer the main block pour get son lanvironnman. E nou lide se pour ferm dezyenm letaz, repar li, be ferm li e servi ground plus one. Anmenmtan, redistributing inmates to smaller units and manage accordingly, 'cause Montagne Posée, li dan li menm, i aktyelman en low risk prison, selman nou annan bann hardcore ladan ki pa sipoze la. Servis prizon pe rankontre problenm pour idantifye travayer apropriye ki annan eksperyans e konnesans dan sa sekter travay pour vin travay kot prizon. Pour esey rezoud sa problenm, servis prizon pe travay avek Liniversite Sesel pour ofer bann formasyon pour sa karyer alavenir. Byensir, zot annan lezot proze ki zot oule fer, tel ki en rezis pour bann ki fer lofans seksyel, sirveyans elektronik e santans alternativ, e plan zestyon bann prizonnyen avek gran santans, ki zot pou donn plis detay alavenir. Msye St Ange in dir ki bann dimoun ki repet lofans in ogmante. An 2016, i ti 30 a 35%, me la in ariv 47 a 50%. Servis prizon i krwar ki sa plan reabilitasyon i pou redwir kantite prizonnyen ki sorti prizon, me reantre apre en pe letan. Prizonnyen ki'n kondannen fer zot santans prizon i ganny difikilte pour ganny en travay apre ki zot sorti prizon e reantre dan sosyete. Sa i akoz zot annan zot lofans lo zot sertifika karakter ki fer bokou dimoun pa oule anploy zot. Servis prizon i oule fer plis pour ed bann prizonnyen ki sorti pour ganny en travay onnet ki pou ed zot reentegre dan sosyete. Servis prizon i travay avek plizyer lakonpannyen pour rod travay pour bann prizonnyen ki'n fini zot santans, espesyalman bann ki'n annan bon konportman. Me i reste en problenm pour bokou prizonnyen ki sorti pour ganny en bon louvraz onnet. Servis prizon i pe get dan ki mannyer zot kapab fer plis pour ed sa bann dimoun. Parski zot in vwar ki en prizonnyen ki'n sorti dan prizon me pa kapab ganny en travay, posibilite i la ki zot fer ankor lofans e retourn prizon. En lobstak se ler en dimoun i sorti dan prizon, la i fini son santans, son character certificate i remain pour dir ki tel lofans e pour, for a lot of them, it's gonna be for diran zot lavi. E mazinen ou anmenn en sertifika karakter avek en ki dir, basically, en papye bloke sa. Menm si ou'n reformen, ou'n rehabilitate, ou pa kapab ganny lanplwa nenport landrwa. So what's gonna happen? Ki presyon? Ou kapab sape en zour, ou kapab fristre pour dir, non, mon pa pe gannyen, non, konnen, and so sa en keksoz mon krwar lotorite, nou pe diskit sa avek plizyer lotorite pour revwar e get en fason nou pe koz avek lanplwa. E byensir, lanplwa pe pran sa osi, pe koz, akoz zot konpran ki nou bann dimoun i bezwen travay honestly. But we do work with several companies e nou ankouraze, si en kondannen pe byen fer lo sa progranm, ki sa lakonpannyen i ganny ankouraze pour donn li en lanplwa ler i sorti. I annan enn oubyen de lakonpannyen dan sa sis ki pe angaz avek nou, ki pe fer sa, e nou felisit zot. Pa zis lanplwa ki nou pe koz avek, i AG's Office osi, akoz nou santi ki sa lalwa i bezwen sanze. Akoz i anmar lanmen bokou nou bann kliyan ler zot sorti prizon. Kekfwa dimoun i demande, be akoz sa bann dimoun pa pe ganny louvraz? Be akoz sa character certificate ki pe anmar zot. Msye St Ange in dir ki i annan kondannen ki montre zot angaze pour reantre dan kominote onetman, e servis prizon i pou siport zot otan ki posib. Anba progranm Respe Nou Vwazinaz, nou'n fer bokou erdtan deor lo street, mon kapab dir, avek servis kominoter, thousands of hours aktyelman. E si ou get tou sa bann letan ki nou'n fer deor avek kondannen, kliyan, ki'n ganny swazir, ki'n ganny selekte, ki'n ganny assess pour al fer CS work, laplipar bann servis kominoter ki nou'n fer ti ariv san sitiasyon, san lensidan. E sa, mon dir felisitasyon avek bann kondannen ki angaze pour montre ki zot anvi reentegre dan en fason pozitiv. En ta nou bann Seselwa, frer ek ser, in pas dan prizon, i annan en rekord kriminel. In ler la pour vin, pour kontinyen sa reform, pour manage bann dimoun alternative sentencing, pour donn en sans en lower risk offender avek en lofans, dan mon lopinyon, pour zot pa ganny kondannen, me pour zot ganny servis kominoter oubyen other alternative sentencing. Avek lenvestisman ki nou pe fer atraver sa gouvernman la, e avek nou staff, nou pe entrodwir bann nouvo mezir, par egzanp, electronic monitoring, ki ava ed lotorite konsernen pour donn en sans en papa oubyen en manman pour retourn dan sosyete. Selman, mon warning se, mon lanfaz se, pa komet sa lofans, akoz ou aksyon i annan son reaksyon. Ki nou anvi fer, se met plis loportinite pour en dimoun pour nou reakte dan en lot fason, pour donn posibilite pour reste an konekte avek ou fanmir. Servis prizon i angaze pour ed bann prizonnyen reantre dan kominote konman en bon sitwayen. Prizon Montagne Posée i annan plizyer problenm avek drog ki antre dan prizon, e Msye St Ange in dir ki servis prizon pe pran sa problenm serye e zot pe met mezir an plas pour anpes okenn sibstans antre dan prizon. Sitiasyon drog i la. I annan son letan kot i tre ba, apre i annan son letan kot i annan akse. E nou pe deal avek sa, nou pe manage, and nou pe travay avek Organized Crime Unit osi, avek ACP Wirtz pour adres enn de ka ki nou pe swiv, pour anmenn en, hopefully a charge against en dimoun kanmenm i dan prizon. And also with new technology ki nou pe entrodwir, phone interceptors ki nou pe al invest ladan, full body scanners, par egzanp dan airport, ki'n ganny aprouve la, ki hopefully nou pe fer finalizman atraver tender board, dapre son prosedir pour aste sa lekipman. E sak prison unit pou annan son full body X-ray scanner. And other measures that we're taking that will reduce. Selman ankor en fwa, sa en fenomenn ki en refleksyon sosyete an zeneral. Si ou war tou sa bann dimoun ki addict, tou dimoun ki rely lo biznes drog, en keksoz ki difisil pour koup ozordi pour demen. It's a two-headed dragon, ou koup en kote likou, lot i pouse. And dimoun i krwar zot kapab fer en lavi, pa kapab fer en lavi, ou pe detri nou sosyete, ou pe detri ou fanmir, ou pe detri lekor. But we're turning a page, nou pe adres sitiasyon, nou anvi, we're becoming more and more proactive, we're working closely with other agencies. Biro Prezidan in anons lapwentman Kaptenn François Jackson konman nouvo Chairman Board Air Seychelles. Son lapwentman i pran lefe apartir ozordi, le 1 Septanm, e pour en peryod 3 an. In siksed Véronique Laporte, ki son manda ti ekspire lafen Zen sa lannen. Egbert Laurence, ki pandan sa letan in Chairman par enterim Board Air Seychelles, i aprezan ganny apwente konman nouvo Vice Chairman. Li, son lapwentman in pran lefe ozordi e pour en manda 3 an. Bann antreprener madanm ki annan biznes dan sekter lagrikiltir in ganny lokazyon pour amelyor zot konesans lo fason pour donn plis valer zot bann prodwi pour marse lokal e osi lo prosesis pour ganny akse avek bann marse dan COMESA. Sa i atraver en seminar en semenn ki Federasyon Fanm dan Biznes dan COMESA, sapit Sesel, in organize. Sa seminar in deroul dan lasal konferans CEPS, Orion Mall, kot bann partisipan in osi resevwar zot sertifika bomaten. Sef Egzekitif COMFWEB, Chikakula Miti, ti osi asiste sa seminar. En ventenn madanm antreprener dan sekter lagrikiltir sorti atraver diferan zenerasyon in partisip dan sa seminar en semenn ki'n permet zot devlop plis zot konesans lo zestyon zot biznes, prodiksyon, prezantasyon, promosyon e lavant zot prodwi lo marse lokal osi byen ki aletranze. Sa ti osi enkli bann madanm ki dan biznes fler e pwason. Parmi bann dernyen sesyon ki zot ti swiv ti enn lo zestyon eksport e lozistik par enn bann fasilitater, Msye Joseph Rat. Si nou konnen ou le eksport zourit Moris, i vre, ou pou fer plis larzan, ou pou ganny foreign exchange. Me si ou market lokal, deza ou pa pe kapab supply sa kantite ki bann kliyan pe demande. Vreman, eski i vo lapenn pour mazin leksportasyon? Madanm Lucia Tanetius i konsiltan prensipal dan kad sa progranm formasyon apele RECAMP, konpetisyon lantrepriz rezyonal e akse avek marse. Se Federasyon dan Biznes bann Fanm COMESA, COMFWEB, ki'n regroup sa bann madanm pour sa formasyon. Sef Egzekitif COMFWEB sorti kot zot headquarters Mali, Msye Chikakula Miti, ti osi asiste sa seminar. In the COMESA region, 70 to 80% of cross-border trade is attributed to women. Basically, whenever you go, like, in inland Africa, you see on the borders a number of women who are moving or who are trading across the region. The women are really playing a very important role in terms of supporting cross-border trade. But there are a number of bottlenecks which women are facing in terms of cross-border trade. There are a number of barriers, such as greater difficulties in complying with regulatory and procedural requirements. Sometimes they are not aware of the protocols which have been signed by our governments. We thank our governments for taking a lead, but sometimes the women entrepreneurs are not aware of the benefits of these regulations which have been put on the table. The private sector in the COMESA region continues to face numerous challenges that hamper their ability to grow and expand their businesses and to compete favorably in regional and international markets. Therefore, the RECAMP project is being implemented to address some of those bottlenecks on how women can be able to meet market entry requirements. Chairman fondater sapit COMFWEB Sesel, Madanm Claudette Albert, e lezot organizater sa formasyon in felisit lefe ki zot in ganny korperasyon plizyer minister e lazans gouvernman, parey Departman Lagrikiltir, Departman Komers, Board Lenvestisman Sesel, SIB, e osi CEPS, parmi lezot partner ki'n la pour ankouraz sa bann madanm antreprener. Train bann madanm pour zot be competitive, epi pour zot akse market. Konnen ki mannyer pour organiz zot finans, konman ki mannyer pour fer product development, ki mannyer pour standardiz zot prodwi. Ler zot in fini fer zot prodwi, ki mannyer pour zot move zot prodwi pour met li lo market. Par egzanp, montre zot e-commerce, marketing, packaging, mannyer pour package zot prodwi. Zot in pas en process sensitization lo tou sa bann opportunity ki annan. Epi zot pe gradyelman, zot pe konmans reflesir ki mannyer zot osi zot kapab benefisye sa bann loportinite. Alafen sa seminar, tou bann partisipan, parey Madanm Janice Albert, ti retourn dan lakour avek en sertifika, laprev ki zot in aprezan ariv lo en lot nivo dan zot biznes. Mon ti deza vin sa sesyon 2021, letan ti fer, mon ti war i ti vreman enteresan, ti konmans, la menm ler mon ti konmans met mon bann lide ater. Be la letan in dir mon pou vini ankor, akoz mon tonm dan bann zafer ortikiltir, mon'n kontan pou mon vini. E letan mon'n vin sa training, mon'n war pou dir bann nouvo fason fer prezan. Be pou mwan sa i en plus pou mwan, akoz vi ki mon dan sa biznes fler, i ava ed mwan pou mon kapab repackage mon bann keksoz ki mon fer. Ou konpran mwan? Rekree en brand pou mon fler. Kekfwa byento, mon ava kapab al export osi. Sesel i ranforsi son lyen dan domenn lasante avek Lazanbi e Rwanda. Minis Seselwa Lasante, Peggy Vidot, in rankontre Minis Lasante Zanbyen e Rwande akote 73yenm some Komite Rezyonal Lafrik dan Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, pour inisye nouvo kolaborasyon. Avek Minis Zanbyen pour Lasante, Sylvia Masebo, Minis Vidot in dakor pour akseler sinyatir en lakor atraver domenn diplomatik pour fer ki bann profesyonnel lasante Zanbyen i vin travay isi osito posib. Sa lakor i a osi permet profesyonnel lasante Seselwa al swiv formasyon Lazanbi. En kominike Minister Lasante Sesel i azoute ki diskisyon in konmanse ant le de kote depi boner sa lannen pour anploy bann dokter. Diskisyon avek Minis Lasante Rwande, Dokter Sabin Nsanzimana, i en swivi lagreman ki ti sinyen avek Rwanda an Zen sa lannen pandan vizit deta Prezidan Rwande, Paul Kagame. Minis Vidot ek Minis Lasante Rwande in dakor pour ki en delegasyon Minister Lasante Sesel i vizit Rwanda pour vwar pour zot menm bann fasilite formasyon, sistenm swen lasante primer e litilizasyon sistenm elektronik lenformasyon lasante laba, parmi lezot. En group partisipan in resevwar zot sertifika apre ki zot in swiv formasyon anba proze Ridge to Reef kot Liniversite Sesel. Antou i annan trwa formasyon ki ti konmanse lannen pase, e Ridge to Reef i vedir an gro ki mannyer pour mannye delo. Enn i lo ki mannyer pour rod lesantiyon e analize, lot se pour devlop en platform ki manm piblik i kapab ganny akse avek, e lot formasyon se pour met lenformasyon neseser e resan lo sa platform. Sa trwa group partisipan ki'n swiv enn parmi bann formasyon in resevwar zot sertifika dan en seremoni ki'n fer kot site. Camilla Labonte e Rose Bella Mangru i parmi sa trantenn partisipan ki'n ganny zot sertifika apre ki zot in swiv enn sa formasyon anba proze Ridge to Reef. Mwan, an zeneral, mon war li vreman enteresan. Mon war ki mon'n aprann bokou nouvo keksoz ladan. So, ti annan en eleman teori e osi en eleman pratik kot nou ti al lo field pour nou al kolekte bann diferan esantiyon delo. Apre, nou'n kolekte bann diferan sample, bann pti zannimo pour nou kapab retourn avek dan lab, kot nou'n analize, nou'n fer bann diferan kalite tes dan laboratwar osi. So, mon war ki mon'n aprann bokou e mon swete ki dan lefitir mon kapab aplik sa ki mon'n aprann dan mon louvraz, dan mon letid. Mon ti war li ti vreman useful, akoz dan diferan departman ouswa seksyon ki somewhat direkteman ou endirekteman i annan laspe konservasyon ladan, e pa selman avek okenn water bodies ki kapab larivyer ou lanmer, i en training ki byen relevan. Ansarz Departman Lasyans Lanvironnman kot Liniversite Sesel, Nuette Chaudron, i dir ki liniversite pou kontinyelman donn bann formasyon parey. One course was on how to go out and sample the aquatic environment, going into the field, coming back, processing the samples and doing nutrient analysis, which is a lot of laboratory work. The other two courses were looking at the database that we are developing. The database will house all of the environmental data that the Seychelles is generating. So we want to do this as a national database. It will be on a website. People will then be able to go, if they're at Anse La Mouche or if they're at Cap Ternay, they will be able to click on the site and they will get information about it. But for people to upload information, we were giving training. The university is, we're really excited. As I've mentioned, we are upgrading our laboratory facilities to make them state of the art. We want to be accredited so that we can do a lot more water quality analysis. not just for research, but also for the public. You know, if we've got farmers that feel that something's wrong on my farm, I don't know what's going on, they can submit the samples to us and we will process the samples. So we are really interested in providing a service to the greater Seychelles, to our partners, to the public, but at the same time also training the next generation of scientists to work in these laboratories, to be able to go out there, problem solve, see what's going on, come back, find the solutions, generate the knowledge that the country needs. Lo son kote, Direkter Zeneral pour Biodiversite e Konservasyon kot Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Rodney Catt, i dir ki sa trwa formasyon i esansyel vi ki delo i sours lavi. As we all know, life depends on water. And right now, as we speak, we have water restrictions in the country. And with the anthropogenic development that's on the increase, hotel developments, the need for agriculture, for food security, there's even more pressure on water. And all of these activities usually end up having an effect, either positive or negative, on freshwater ecosystems. And one of the areas where we do lack data, it's monitoring of water ecosystems. In order to make a decision, sometimes you need the evidence to back up the action you are about to take. So this is why what you have learned will be a very important tool in the future. Because what we would like to see at the ministry is to establish monitoring programs not only for aquatic ecosystems, but for everything else. This would give us a good baseline on which we will base our policies for the future. So eventually we'll have a strong platform on which we can build on for water quality monitoring. Lasanble Nasyonal in anvoy mesaz kondoleans pour fanmir e zanmi ansyen manm Lasanble Marc Volcere. Mesaz ki in anvoy osi pour United Seychelles, ki dir in perdi en personalite remarkab dan son parti. Lasanble Nasyonal i dir ki se avek sagrinasyon ki zot in aprann lanmor Msye Volcere. Marc Volcere ti MNA Grand Anse Praslin pandan katriyenm e senkyenm Lasanble. I ti mor semenn pase, son servis fineray pou fer demen dan legliz Anglikan Sen Mathieu, Grand Anse Praslin. Prezidan Federasyon Mondyal Ladans Artistik i dir i swete ki ava annan en kantite lazwa dan ladans ki pou annan tanto e demen dan en sanpyona ladans enternasyonal ki pou fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Msye Nils Håkan Carlsson ti dir sa avek lapres apre ki ti ozordi bomaten rankontre Prezidan Wavel Ramkalawan e Sekreter Zeneral pour Kiltir, Leritaz e Lar David Andre dan en vizit kourtwazi State House. Osi prezan ti trwa o zofisye sa federasyon e reprezantan sa federasyon isi, Mariette Dine Ogalé. Msye Carlsson e son delegasyon in isi dan pei pour asiste sa sanpyona. Anviron 200 danser sorti dan sis pei pe pran par dan sa premye sanpyona ladans artistik. Zot sorti Larisi, Sid Afrik, Ghana, Philippines, Laserbi e Sesel. We were talking about the Seychelles, of course, and that this is the first competition we are running in Africa, and we want to come back, and we are very pleased that the dancers and the dance schools here in the Seychelles has such a good support. I was here last year and preparing for this competition, so we've been planning it for 2 years, actually, so it's a lot of planning. So what do we expect out of this competition? A lot of happy dancing and very nice people and good dancing, of course. We have representatives coming from Europe and Russia as well, and they're good, very good dancers, but the big amount of dancers will come from Africa, of course. So, no, we think it's going to be a fabulous competition, yes. Ebyen vwala, mersi pour swiv. Bonswar.